Assalamu alaikum. Aijja 25 tarík Me 2025, roibaror hóborot onora beggúnore istekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhi ókkol. Arkanor Cópru tounor mazé militari sorkare pablik asé dé elakar mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maredde zana giyé. Palawar mazé Mog bagiye dóri raikkíl dé militari sodosyo hodúnore eri diyé dé zana giyé. Mongdu tounot asé dé Ruáingar dhoóñr dhoóñr duan ókkol Mog bagiye kobza gorí féladde zana giyé. Foggú Dhaingor mazé biyar maifólor mazé militari sorkare plin loi hámla goríyore becá-becí manúic hóti óiye dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor Cópru tounot Mog bagi militari larái soledde héçe militari sorkare Mog bagi loi nofaríyore nebittu dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol pablik asé dé elakar mazé maredde zana giyé. Héndilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol ar bum loi hámla gorónor karone pablik ókkol becá-becí gáil óiyore mara zadde zana giyé. Palawar mazé Mog bagi militari larái óilde yá Mog bagiye militari sodosyo hodún dóri raikkíl dé, héntu femili só 30 zonor uore eri diyé dé zana giyé. Zeçé maiyafuain héndilla militari nekra zong accíl dé zana giyé. Mongdu tounor mazé Ruáingar dhoóñr dhoóñr duan ókkol asé dé iínoré ze zagar mazé somúni héndilla manúic zon tíya dé isticónor muúntu duan ókkol asé dé iínoré Mog bagiye harí loféladde zana giyé. Héndilla Mongdur mazé asé dé Ruáinga musúlman ókkolore ar sipare goittó nodedde yíano zana giyé. Foggú Dhaingor Cókri Murur mazé biyar maifól soledde héçe militari sorkare plin loi hámla goríyore notún bou só héndilla becá-becí manúic mara giyé dé zana giyé. Ze hámla óilde 25 tarík Marec 2025ot biínna 9ta bazé hámla goijjé dé zana giyé. Zeçé 10 zon manúic moriyóre 20 zonottún aró bicí manúic gáil óiye dé zana giyé. Fura decór mazé militari sorkare kissú tuakka nogoríyore pablik asé dé zaga, mosjid, modorasa, iskul, bazar héndilla kissú tuakka nogorí plin loi hámla goredde hétolla Bormat asé dé pablik ókkole fura duniyair hañsé bisarot dabi tuillé dé zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore sabskraib goríyore hóbor uore ciyar goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.